bakunzi b'ikiganiro ku kivi turabaramukije. Nyanicubahiro umukuru w'igihugu cyacu ari ku kivi koko. Yaraye arangije igikorwa cyo gushira ku murongo indongozi nshasha zigiye kugwana rwa rugamba rwo kugwanya ubukene. Yarazihimirije gufata iya mbere mu gutunganya neza ivy'abene gihugu. Yarishikiye mu ntara za Muramvya, intara ya Bubanza, intara ya Cibitoke n'igisagara ca Bujumbura, aho yatangurije icese urugendo rw'urumuri rw'amahoro. Aho hose yagiye yugurura icese ibikorwa vyaranguwe n'abene gihugu mu ntumbero yo kwigina imyaka 58 Uburundi bumaze bwikukiye. Nitwibagira ko nyenicubahiro umukuru w'igihugu cyacu Evariste Ndayishimiye yasimbiye mu gihugu ca Tanzania mu ntumbero yo gukomeza imigenderanire no gufashanya hagati y'ibihugu vyacu. Kwigenekerezo rya 5 Nyakanga, nyenicubahiro umukuru w'igihugu cyacu yazindukiye mu ntara ya Muramvya, aho yabonanye n'abarongoye abandi mu buzi, yongera arahakorera n'ibindi bikorwa. Yves Lionel Nubwacu niho yarari aduhidonido. Mu nama yagiranye n'abarongoye abandi mu buzi bo mu ntara ya Muramvya, Nyenicubahiro yagarutse kwihangiro rishasha rya leta arongoye ariyo yise leta mvyeyi ikaba na leta nkozi. Nkuko yabigize mu zindi ntara agize iminsi agendera, Nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye yibukije abari ngaho ko ubujejwe amabanga ya leta ari ngaho kugira abe umusuku w'abene gihugu. Niwe abwirizwa kumenya ingorane bafise akagira ko akazitorera inyishu. Leta mvyeyi rero ije guhindura ingendo yo gufata amabanga bajojeje nk'icibare cabo baha canke bakima uwo bashatse. Yatanguye yerekana ivyo twaciyemo muri kahise kugira ngo tumenye aho tugeze cyo tubandanya n'imigambi ya leta mvyeyi leta nkozi. Nyanicubahiro umukuru w'igihugu rero yashoboye kwerekana neza uko igihugu giye kuzorongorwa, yuko ari kumwe ni n'amashikiranganje bashoboye kwerekana ibigiye kuzokorwa, bakaba barahaye intumbero abashikiranganje, bakaba banashizeho n'itegeko rigiye gutuma intara zitunganya kugeza n'abazoshika mu makomine. Nyanicubahiro umukuru w'igihugu yaje kwerekana ati izi nama tuzigize ngaha, turifuza ko namwoca mwicamo imigwi kugira ngo zigende zishikirizwe mu makomine maze zigere no ku mitumba, abantu bose bazotahure yuko leta mvyeyi leta nkozi iri ku kivi kandi yuko icambere ari kugira ngo itunganize abene gihugu. Nyuma y'iyo nama, umukuru w'igihugu yaciye yugurura icese inzu shasha izokoreramwo centre de santé y'Imuramvya. Aho nyene niho hari hategekanijwe ibirori vyo gushikiriza buramatari mushasha, akaba yitwa Diomede Nzambimana. Nguyu rero buramatari wanyu muramuzi kuko yarasaza akorera ngaha n'imvukira yanyu, ariko icambere mumenye icajejwe. Buramatari niwe jisho rya leta mvyeyi ngaha Imuramvya. Buramatari umugaye uhejeje guhenura leta mvyeyi Imuramvya. Buramatari niwe jisho ry'umukuru w'igihugu Imuramvya. Buramatari muri iyi ntara niwe ajejwe ibikorwa byose niwabibazwa. Mwijambo yashikirije umukuru w'igihugu yaremereye abanyamuramvya ko intambara yo kugwanya ubukene bagiye kwitsinda, ko igihe co kujya utakoze caheze, kumwe wese agiye kuronka ico yabiriye akuye. Yarasavye abanyamuramvya gukora amaboko mu mpuzu bakijukira ibikorwa vy'iterambere, na cane bahurikiye mu mashirahamwe ariyo makoperative. Ndabwire leta nkozi carico ni leta izi gutumbereza neza, kuko abene gihugu bose nta numwe ashaka ubukene, bose bahagaze barindiriye kugwana n'ubukene gusa. Nico gituma mubona bagwa bakavyuka 11 kurima, mugabo akarima bigaca vyanka vyose kubera goronoma atagiye kumufasha. Kandi goronoma ahembwa, goronoma agahembwa, mugabo imirimo isa nabi. Leta nkozi ni leta izi gutumbereza neza, tugakora tukunguka. Umukuru w'igihugu yabandanije urugendo muri komine ya Kiganda, aho yasuye iyororero rya kijambere ryo mu Bwizatunga Simbare Jerome. Akaba yakiriwe n'umuryango w'uwo mu Bwizatunga wagiye ko ukamuha akaganuke, mbere akaba yahavuye agabanye inka ya kijambere. Umukuru w'igihugu yarashimye iyo ngabire
yongera akeza umugwizatunga Simbare Jerome yabaye akarorero mu vyerekeye kwiteza imbere ugateza imbere abandi nk'uko leta mvyeyi idasiba guhimiriza. Mwahiboneye ni mu gisagara ca Bujumbura. Nyene cubahiro Evariste Ndayishimiye yakoreye ibikorwa hanini vyaranzwe n'iyugururwa icese ry'inyubako zitandukanye. Ariko naho nyene yarabonanye n'abaserukira abandi. Aho nyene yaciye atanguza urugendo rw'urumuri rw'amahoro mu kibanza citiriwe ukwikukira ku Burundi. Ivyakorekeye mu gisagara cyose ca Bujumbura, Emerine Nijimbere na Munezero Doriane batubwire uko vyagenze. Ku munsi wa kabiri igenekerezo rya 15 Nyakanga mu biro by'umukuru w'igihugu kwa Ntare Rushatsi, nyene cubahiro Varisito Ndayishimiye yarahaye umubonano umugwi ugizwe n'intumwa zidasanzwe za Antonio Guterres, umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe mpuzamakungu rya ONU. Uwo mugwi wari urongowe n'icegera c'umunyamabanga mukuru wa ONU ajejwe umugabane wa Afrika, ari kumwe n'intumwa idasanzwe ya Antonio Guterres mu karere k'ibiyaga binini. Bari baherekejwe kandi n'abayobozi bajejwe ibisata bitandukanye vy'ishirahamwe rya ONU hano mu Burundi. Uwo mugwi ukaba washinzwe gutororokanya imigambi yihutirwa, kumenya intumbero n'ibisabwa na leta y'u Burundi kugira ngo imigenderanire hagati y'u Burundi n'iryo shirahamwe mpuzamakungu ya ONU ikomezwe. Ivyavuye muri uwo mubonano tubishikirizwa na Jean-Claude Karegwa, umuvugizi wa nyene icubahiro umukuru w'igihugu. Uko rero warongoye bashitsi yavyivugiye barashimishwa cyane n'intambwe Uburundi bugeze ko haba mu byo gutsimbataza amahoro, agateka kazina muntu, iterambere ridakumira n'ibindi bisata by'ubutunzi n'imibano. Bakeje kandi umukuru w'igihugu cy'u Burundi n'abarundi bose ku mahoro n'umutekano asasagaye mu gihugu, umubano mwiza uranga abarundi, mbere bagashima bafatiye ku vyavugwa mu misi heze ku gihugu cy'u Burundi. Bamwe barose amakenga atahafatiye ati ivyo bavuga ubu turabona neza yuko atari ivyo, turabakeje cyane. Bamenyeshe rero ko baje bogera ku kiyago kwiganiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi yagiraniye n'urongoye ishyirahamwe mpuzamakungu mu mpera z'ukwezi kwa Ruheshi, aho yamuhamagaye akamubwira imigambi bifuza gufashanya n'u Burundi. Aho naho umukuru w'igihugu akaba yarasavye yuko imbere ya vyose Burundi bwovanwa ku rutonde rw'ibihugu vyigwa mu mugwi wa ONU ujejwe amahoro, ujejwe umutekano, bimwe bita Conseil de Sécurité, kuko nta kintu kidasanzwe kiri mu Burundi, ntaco tuma abantu batumwanya ku Burundi, ahubwo bo kwiga ingene ufashanya n'u Burundi mu kuzamura ubutunzi bw'igihugu. Umukuru w'igihugu rero amaze gufata ijambo yabashimiye, arasubira gushimira umunyamabanga mukuru w'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU ku kiyago ciza bayaze, arashima ko atayaga amasigara cicaro, ko yahavuye arungika uwo mugwi w'intumwa zirongowe niyo ntumwa idasanzwe. Izo ntumwa nazo bazikomoka mu bisata bitandukanye by'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU. Hama rero arabashimira kandi ko bipfuza gufashanya n'u Burundi muri ya migambi 6 umukuru w'igihugu yashira imbere igihe abagize leta y'u Burundi barahira. Ico yababwiye nyamukuru yabwiye ati ubunye twatanguye urugamba rushasha, ubu nta rugamba rwo kurasana mu Burundi ruhari, nta rugamba rwo guterana amajambo, turi mu rugamba rwo kugwanya ubukene. Inyuma y'uwo mubonano nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye yaciye aja gutera iteka ibirori byo kugurura icese inyubako y'ubuhinga bushasha by'ihinguriro ry'intabire kijambere Fumi, uzoshoboza iryo hinguriro kugwiza umwimbu incuro zitatu. Nkuko vyashikirijwe na nyene icubahiro umukuru w'igihugu, igikorwa nyamukuru cyo munsi cari cyo gutanguza icese isekeza ryo kwegereza bene gihugu intabire.
mu gukengurukiranye n'icubahiro umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ku kigoro yagize mu kuza gutera iteka ibirori byo kugurura icese izo nyubako z'ubuhinga bushasha ishirahamwe FOMI ryaramugabiye nk'uko biri mu migenzo myiza y'abarundi. Bamugabiye inka zitatu ya Mugisha, ya Bikogwa, ya Rukundo. Ijambo nyamukuru ry'uwo munsi ryashikirijwe na nyenicubahiro umukuru w'igihugu. Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye yarebukije intumbero nyamukuru y'uwo munsi, aranashimira abarongoye ishirahamwe FOMI, yongera kugabisha abo bose bikikamukiza baca amaboko abari ku kivi bakaburabuza abarimye. Uyu munsi icyadukoranije no gutangaza icese ko rutanguye isekeza ryo kwegereza mwavu abenegihugu. No munsi rero tugeze uyu munsi duhiriwe duhishije kuko iyo ntabire so mugani turiko turaca bamaze kudushikiriza yuko yamaze gushika mu makomine yose y'igihugu. No kuvuga yuko abarimyi uwo mwaka bazokorera ku gihe. Rakeje rero ruhara irishira hamwe FOMI ryabishizemwo ubukerebutsi bakoresheje kuko ibi nivyo bitanga umwizero. Iri sekeza rutanguje no munsi nakaryo ko ugabisha injyajya n'abikikamukiza mu guca amaboko abarimyi babandi baduza ibiciro vy'intabire babanje kuyinyegeza. Abo rero no munsi twagomba kubagabisha. Turasavye rero dushimitse abajejwe intwaro n'umutekano kuhabera amaso kugira ngo iyo nyifato igayitse iranduranwe n'imizi. Arangije ibikorwa vyiwe mu ishirahamwe rya FOMI, nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye yaciye aja kugurura icese ikibanza kiri aho bise kuri Shanike, ikibanza citiriwe incungu z'Uburundi. Nico kibanza hubatswe ivyibutso vy'abiguza abarundi, umuganwa Rudoviko Rwagasore n'incungu ya demokarasi Melchior Ndadaye. Ico kibanza kikaba catunganijwe n'igihugu kigenzi c'Ubushinwa gifatanije n'inzego z'igisagara ca Bujumbura. Avuye ngaho nyenicubahiro umukuru w'igihugu yaciye aja kugurura icese inyubako y'ibanki y'abarimyi yitiriwe mu Gifaransa Banque Communautaire Agricole du Burundi. Ibanki yihaye ihangiro ryo korohereza abarimyi mu kubaronsa ingurane bitabavunye. Avuye ngaho nyenicubahiro umukuru w'igihugu yaciye aja kugurura icese ishirahamwe ryo gutegekanya no gushumbusha ryitiriwe Inkinzo, rikaba naryo nyene ryegukira urunani Itracom. Iyo banki hamwe n'iyo shirahamwe ryo gutegekanya no gushumbusha bikoresha byose hamwe abakozi barenga 200. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu akaba yarashimye uruhara rw'urunani Itracom mu iterambere ry'igihugu no mu kugwanya ubushomeri. Hari ku mugoroba aho nyenicubahiro umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ari kumwe n'umutambukanyi wiwe yugurura icese inyubakwa meri ya Bujumbura igiye kuzoranguriramwe imirimo bita Hôtel de Ville mu rurimi rw'igifaransa. Umukuru w'igihugu yarafasha akanya ko kuyitemberamwo nk'uko rero yavyiboneye, ikaba ari inyubakwa y'akarorero koko igeretse incuro 7. Hôtel de Ville yegukira meri ya Bujumbura ngo yatanguye kubakwa mu mwaka w'2009, ikaba yatwaye uburyo burenga imiliyaridi 8. Uretse rero ibiro vya meri ikazorangurirwamwo n'ubundi buzi butandukanye. Avuye aho President Evariste Ndayishimiye yaciye atumbera ku kibanza cahariwe intahe y'ukwikukira, ari naho yaciye atanguza icese urugendo rw'urumuri rw'amahoro ku ncuro igira 14. Ibirori byo gutanguza icese urumuri rw'amahoro muri uno mwaka w'2020 byari vyatewe iteka n'abanyecubahiro batari bake, duhereye kuri nyenicubahiro umukuru w'igihugu ari nawe ubwiwe yatanguje icese ivyo bikorwa ari kumwe n'umutambukanyi wiwe, umushikiranganje wa mbere, umutambukanyi wahoze arongoye Burundi nyakwigendera President Nkurunziza, umuhuza w'abarundi n'umutambukanyi wiwe,
abagize leta y'u Burundi, abashinga amateka n'abakenguza amateka batowe muri meri ya Bujumbura eka n'abandi. Ivyo birori rero vyatangujwe n'amasengesho yarongowe na Reverande Denise Nkurunziza. Yasavye Imana ngo urwo rumuri ruzoba umuco umurikira abarundi, aho ruzoca hose baze bahindura ingeso, amahoro asasagare mu gihugu. Ivyo birori vyari bigizwe n'intambo n'imvyino zihayagiza Uburundi, tutibagiye ibikino vy'umugwi bene ntare vyabiciye biracika. Mwijambo yashikirije, Sebarundi yasavye abarundi kwakirana akanyamuneza urwo rumuri ngo rubakaburira ishaka ryo gutsinda ubukene. Nguru urumuri rw'amahoro ruje ruzanye impore mu muryango w'abarundi, ruje ruzanye urukundo n'ubumwe mu bose rimwe. Urumuri rw'amahoro, urumuri rw'urukundo. Nguyu muco tuwakire mu mitima yacu, aho tuba mu kibano, aho turangurira imirimo no mu ntari wacu mu gihugu cyose. Uru rumuri, uyu muco ni utwegeranya twebwe abarundi, ukaduha umwizero wakazoza. Numuhivu wunga ubumwe n'urukundo kuri twebwe abarundi bene Burundi. Nurumuri ruremesha rukabura ishaka ry'abarundi ryo gutsinda. Gutsinda atari bimwe byo gutsinda na hagati ya bose rimwe, ahubwo ishaka ryo gutsinda umwasi dusangiye twese, ubukene. Ubukene tubutsinde turi kumwe twese. Nico gituma urumuri rw'amahoro rusohokanye ibikorwa vy'iterambere rusangi, ruje kubatera intege mu bikorwa murimwo vy'iterambere rusangi. Ruraje mu gwakire ngahi wanyu n'akanyamuneza. Uyu mwaka urumuri rw'amahoro ruje rubuhura Uburundi bw'umuco, isi yose izorahurako. Twese hamwe twubake Uburundi bw'umuco. Umukuru w'igihugu ati twubake Uburundi bw'umuco bumurikira abarundi. Yatumiriye amakungu kwifatanya n'abarundi kubaka isi, kuko ngo ari iraga Imana yaduhaye. Abarundi turavuye hasi turagiye kubaka Uburundi. Tuvuye hasi kugira ngo ivyasambutse tubisanure, ahashwanyuka tuhakomeze. Abavunitse tubunge, dufatanye urugendo, twubake Uburundi bumurikira abandi. Uburundi rurangiranwa mu makungu, mbere n'amakungu turayatumiye naze dufatanye urugendo, twubake isi kuko niragi ry'amahanga yose Imana yaduhaye. Twubake Uburundi buteganiriza kazoza abana bacu, abuzukuru n'abuzukuruza. Ivyo twaciyemwo bibi biramaze. Urumuri rw'amahoro ruzanye intango nshasha, nk'uko sogokuru wacu yadutumye. Imbere yuko ashengera yavuze ati, genda mwubake Uburundi nka Nehemiya yubaka Yerusalemu, muri kumwe n'indongozi adusigaranye. Iriragi ry'umuco turyumeka imisi yose muri vyose na hose. Inyuma y'iryo jambo, nyenicubahiro Perezida w'u Burundi yaciye ashikiriza urwo rumuri rw'amahoro urongoye igisagara ca Bujumbura nk'ikimenyetso c'uko urugendo rwago rutanguriye mu gisagara ca Bujumbura rukazoca mu ntara zose z'igihugu mu kiringo c'imisi 10. Ibirori vyo gutanguza icese urumuri rw'amahoro ku ncuro igira 14 vyaciye bibandanya gushika igihe c'isa 6 z'ijoro, umunezero ntangere.
bukeye bwaho igenekerezo rya 16 Nyakanga umwaka wa 2020 ngene icubahiro umukuru w'igihugu yaratunganije intama yatumiwemwo inzego zitorewe n'abene gihugu mu gisagara ca Bujumbura bari kumwe n'abaserukira abandi mu bisata bitandukanye bigize igisagara ca Bujumbura. Iyo nama yabereye mu mwiherero kabaye akaryo keza ko kwibutswa ihangiro ya leta mvyeyi na leta nkozi. Ido nidogi vyavugiwe muri iyo nama tubishikirizwa n'icegera c'umuvugizi w'umukuru w'igihugu Alain Diomede Nzeyimana. Nyene cyo bari umukuru w'igihugu rero yashoboye kumva ibigoye igisagara ca Bujumbura yuko hari nk'imiriro yadutse ikaba yarisha abantu mu misi heze hakaba hakiriho ikibazo c'abana mwibarabara n'ibindi ariko yavuze ati nukugerageza kugira ngo ivyo bintu bihave maze abarundi batunganirwe. Yabonye yuko leta mvyeyi mu gihe gitonyi imaze gusimbatara nka mu gisagara ca Bujumbura yaramaze imisi ari mu mugwa mukuru wa politiki Gitega ariko aho aziye i Bujumbura aramaze kubona yuko abene igihugu mu gisagara ca Bujumbura bamaze gutahura. Inyuma y'iyo nama ngene icubahiro umukuru w'igihugu yaciye aja muri zone ya Gihosha aho yagiye kwifatanya n'abene igihugu mu bikorwa rusangi ahariko hubakwa ishure ryigisha imyuga ryo mu Gihosha. Yaboneyeho akaryo ko gushikiriza icese buramatari mushasha arongoye igisagara ca Bujumbura. Kurikirane ngene icubahiro umukuru w'igihugu. Buramatari ndazi ko ari injyamunyu kandi ngaha muri meri muramuzi ndazi yuko leta azoyiserukira neza kuko mu bantu nagiye ndabaza imbere yuko ndamugena ngo abari waserukira mu gisagara barambwiye yuko atajyanya barambwiye ko azi kubungabunga itunga rusange. Ndizeye rero ko azobamerera neza. Namwe rero ndabasavye kugira ngo mumugamburuke nkuko mwamungamburukiye. Mubimenye yuko namutumye ndamwizeye. Nimwamugaya ntimuzamugayewe muzamugaye wamutumye. Arangije gushikiriza icese buramatari w'igisagara ca Bujumbura ngene icubahiro Varisito Ndayishimiye yaciye agana ibitaro vyo muri zone nyene ya Gihosha muri komine Ntahangwa. Ibitaro vyitiriwe Dunamaye Medical Center bitaro bihurumbirwa n'abene gihugu benshi nkuko twavyiboneye tuhageze. Ngene icubahiro umukuru w'igihugu yaciye aja kugurura icese inyubako nshasha iteye igomwe ikoreramwo ubushikiranganje bw'amasoko ntanganguvu ubutare n'agataka. Bavuze ko batubaka n'amayetaje mubona ayandi mashini kama wanje abandi mashini. Tukiri mu gisagara ca Bujumbura umukuru w'igihugu cacu Nyanicubahiro Evariste Ndayishimiye yaruguruye kandi ihinguriro Imamebu rihingura ibikoresho vyo kubaka. Kwibarabara rya Gatumba niho ihinguriro rikora amabati n'amatube Imamebu rikorera. Nyanicubahiro umukuru w'igihugu cacu Evariste Ndayishimiye yarahishikiye arugurura icese iryo hinguriro hari kwigenekerezo rya 16 Nyakanga uyu mwaka. Abayobozi b'iryo hinguriro barashima ko indongozi z'igihugu ziriko zirahimiriza ugwaruka kuja ku kivi kugira ngo biteze imbere bongere bateze imbere igihugu cabibarutse. Iryo hinguriro Imamebu rihingura amabati ayera n'ayamabara atandukanye y'ubwoko butatu nkuko nyene imashini zifise iforoma zitatu zitandukanye, ashobora kuba magufi canke maremare. Hamwe rero n'ivyuma vy'amatube. Imamebu rije risanga yandi mahinguriro ahingura ivyuma nk'ivyo, ariko ivyo vyose biza gufasha umwene gihugu n'abanyamahanga
kugira baronke ibikoresho vyiza bizimbutse byo kubaka amazu yabo. Umviriza umuyobozi mukuru w'iryo hinguriro azwi ku izina rya Onesphore Ntakirutimana. Hano mu Burundi abarundi bakeneye bino bikoresho ni benshi. Ishirahamwe rimwe ntiryoshobora gukora bino bintu ngo abarundi bose baronke ivyo bakenewe. Kuko nubwo dukora, nubwo Musumbatsiri ikora, nubwo natwe dukora, ntikibuza ko abarundi babandanya kuja kuvyimporta hanze. Mwibuke ko Uburundi bwigeze kuba buri mu bihe bikomeye byatuma abarundi batubaka. Uyu mwanya rero ubu butegetsi bwiza bwaduhaye akanya keza ko kuba mu mahoro, abarundi bose bariko barubaka. Abarundi bose bariko barakora ibikorwa by'iterambere, barakuye amaboko mu mpuzu. Ni nayo mpamvu natwe mubona turiko turakora, burya nuko muje kugendera twebwe n'abandi barundi bari ku kivi. Nukuri ni muvyumve ko hirya no hino mu Burundi ibikorwa biriko birakogwa, ntawogira impungenge, abakiriya ni benshi, ndetse no mu bihugu bibanyi abantu bakeneye bino bintu ni benshi. Kandi nagombana nabibutse ko Uburundi abanyamahanga bufitiye icizere ku buryo ikintu gikorerwa hano kibari ciza, na cane cane nk'ibikorerwa muri Imamebu. Nukuri ababiguriraho barishima baranezerwa. Mbere n'abanyamahanga baza batugana ni benshi. Ntimuzoze mutangare ho mu gihe gikurikira musanze hano hari imodoka nyinshi z'abanyamahanga baje kugura ibintu hano. Umuyobozi mukuru wa Imamebu Onesphore Ntakirutimana aranezerejwe nuko Imamebu rizanye akarusho ku yandi mashirahamwe yarahasanzwe. Ibiciro byacu ni ibiciro biri hasi bitavunanye, ni ibiciro byiza cyane ugeranije n'ibiciro biri ahandi. Usanga ibiciro byacu ari byiza cyane kandi karite zacu ziri hejuru rwose. Nukuri nta mpungenge nk'akarono baha nk'amabati dukora y'amarangi turaguhereza garanti y'imyaka 10 kuba ibati twaguhaye rigisa uko twari guhaye. Onesphore Ntakirutimana asanzwe akiri mu mugwi w'ugwaruka. Aratera rero intege urunganwe arumenyesha ko bari hamwe bose vyose bishoboka. Ico no menyesha ugwaruka nukuri nuko bobandanya bakaza baratega amatwi impanuro abavyeyi bacu baduha, cyane cyane nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, kuko buri munsi iyo ngerageje kumwumviriza araduhimiriza muri no leta mvyeyi, muri no leta nkozi, baradufashe mu mugongo nk'abavyeyi, hanyuma bakanaduhimiriza gukora, natwe tubatere iteka mu gukora ivyo baba batubwiye. Abana, abantu bakiri bato, abajene, ni twebwe nguvu za buno Burundi, dushire hamwe dukore, dushire nguvu dukore. Mbere ndanabamenyesheje ko hariho agakemanyi nateguriye abajene, nzobashirira ku mugaragaro, nkabafata mu mugongo, nkabereka, nkabategurira, nkabahereza igikorwa cuzuye nabo bagakora. Ndizeye ko ico kintu mu gihe kitarenze amezi 2 nzoba namaze kukibereka, mu ntumbero yo gushigikira abajene, kubatera intege, mu ntumbero yo kwereka leta ko nukuri kuba ari leta mvyeyi tuyikengurukira, kuba ari leta nkozi natwe twiteguye gukora n'inguvu zacu zose. Hinguriro Imamebu barafise ivyizigiro ko n'utugorane bahora bafise tugiye gutorerwa umuti. Agashimira indongozi ko zibifise ku mutima. Ingorane ya mbere twahuye nayo muri kino gikorwa nukuba atabahinga bakomeye cyane bo muri bino bintu turiko turakora bahari b'abarundi. Muri ico gihe twahise dushiraho ekipe y'abarundi yo kumenyerezwa, twarazanye abanyamahanga bo kubamenyereza kugira ngo nabo mu myaka mike cyane tuzoe dufise abahinga bakomeye bo kuba boshobora gukora ibintu by'ubuhinga nk'ubu. Nkaba mbere mboneyeho nakajye ko gusaba abategetsi bacu beza babijejwe muri ico gisata kugishiramo inguvu kugira ngo tugwize abahinga muri bino bintu bijanye n'ivy'amahinguriro, tugire abahinga cyane bakomeye. Nukuri intambamyi ziraza, ariko nk'abantu dufashijwe cyane na leta yacu tunezerewe, twishimiye leta nkozi, leta mvyeyi. Nukuri turi ku kivi kandi byose bizoshoboka nk'uko nyene icubahiro umukuru w'igihugu abivuga ati turi hamwe birashoboka. Nukuri natwe turi hamwe turizeye ko bizogenda neza. Iyindi ngorane ikunda kwibonekeza ni kibazo kijanye n'amadolari, ariko ico naco ababijejwe leta yacu nziza turizigiye ko atangorane kizotorega umuti. Ni buke twaragerageje kuganira n'ababijejwe, turababwira ko ico kibazo tugifise, nabo turazi bagifise mu minwe. Nukuri nta mpungenge nta makenga dufise, kandi turabishimira ivyo badufashije ni byinshi. Nico no nabibutsa n'abandi bantu bataratangira kuyumvira ku by'amashira hamwe. Leta yacu iyo wiyumviriye gukora umugambi iragufasha mu kuguha uburusho biciye mu kigo API. Nukuri turakenguruka, baradufashije, baratworohereje,
twagomba tunabamenyeshe ko uyu munsi turiko turakora turi mu munezero ntangere turishimye turanezerewe igihugu cacu nukuri Imana ibandanye kukizigama no kuzigama abayobozi n'abatware bacu. Ihinguriro Imamebu rikoresha abakozi baba 40 kandi nka bose bakaba arugwaruka. Kugeza muri kuno kwezi Imamebu limaze kuriha miliyoni 200 z'amakori n'amatagisi muri cya kigo kijejwe kwegeranya amakori n'amatagisi OBR. Urugendo rwanye n'icubahiro Evariste Ndayishimiye rwabaye bubatera intege zidasanzwe, bakaba biteguye kongereza umurindi kugira bashike kwihangiro ryabo ryo gukora amabati 35,000 n'amatiba agera ku itoni 25 ku munsi. Muri ubwo rukurikirane rw'ingendo yagize mu ntara zitandukanye zigize igihugu cyacu cy'u Burundi, umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye yaragendeye kandi intara ya Bubanza aho yagirishije inama abarongoye abandi mu bisata bitandukanye bikorera muri iyo ntara, arifadikanya n'abene gihugu mu bikorwa by'iterambere. Yongera aranugurura icese ikigo cyo gukarihiriza ubwenge abakorera mu gisata cy'uburimyi. Olivier Mukunzi niyo yarari. Muri ubwo rugendo yagize mu ntara ya Bubanza, umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Varisito Ndayishimiye akaba yabanje kugirisha inama abaserukira abandi n'abarongoye ibisata bitandukanye bikorera mu ntara ya Bubanza. Muri iyo nama yabereye mu nyubakwa y'ibiro by'intara ya Bubanza, Sebarundi akaba yasavye umwe wese kumenya ico ajejwe kugira ngo batunganirize abene gihugu nkuko twabishikirijwe na Alain Diomede Nzeyimana, icegera c'umuvugizi w'umukuru w'igihugu inyuma y'iyo nama. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu aje kubonana n'abaserukira abandi ngaha mu ntara ya Bubanza, akaba yashikirije nk'ivyo yaramaze imisi ashikiriza n'abandi nkuko tumaze imisi tubashikiriza, akaba yasobanuriye imigabo n'imigambi ya leta mvye leta nkozi, aho nkuko yababwiye ati ico conezereza leta nuko yobona abene igihugu bose bashobora kuronka ivyo bashobora gufungura, mbere bakaronka n'umusesekara amafaranga bashobora gushira mu mufuko. Ivyo rero yababwiye yuko igisata gikomeye dushira imbere kubera ko muzi yuko mu Burundi hariho uburimyi n'ubworozi aribwo butunze abene igihugu benshi. Akaba yasavye indongozi yuko mu ntara zose n'amakomine hoba imirima y'akarorero, imirima hamwe nka agronome canke ujejwe uburimyi n'ubworozi mu ntara agira nk'umurima wiwe no muri komine bikagenda uko nyene, maze n'abene igihugu bakagira icitegererezo. Ati rero dufatiye nkuko uburongozi bumeze, turifuza yuko no muri amashinga amateka ho kongera kugururwa ibiro vy'abashinga amateka kugira ngo nibaza mu Kigobe baze gutora amategeko ariko baserukira bene igihugu, mugabo baheza ivyo gutora amategeko bagasubira mu ntara kugira ngo baronke ukuntu abene igihugu babitora, maze abashinga amateka bagakorana neza n'ababatoye ariko bagakorana neza na buramatari akaba ari we mukuru mu ntara. Ikindi nuko igisata cy'ubucamanza ari gisata giye gukomera cyane kuko udukoza twagiye turaboneka mu butungane. Nyenicubahiro yifuza ko twokosorwa kugira ngo abantu batunganizwe koko. Inyuma y'iyo nama, umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi Nyenicubahiro General Major Varisito Ndayishimiye akaba yaciye yaja kwifadikanya n'abene igihugu bo ngaho ibubanza mu bikorwa by'iterambere rusangi. Ibikorwa byari bijanye no kubaka ikibuga ca kijambere kiriko kirubakwa ngaho nyene ku mugwa mukuru w'iyo ntara ya Bubanza. Amakenga twese turagushima, tugire kwivora Evariste Generale umuhiza gatinyurukambe, tugire kwivora umugabo w'ijunja n'ijambo ufise amateka meza mu bantu, urumurundi atari ciyo buhiye ntibabeshe bugize izina n'iryo muntu, ntibihenze namba abagutoye wizigiwe n'Imana n'abantu, urabikwiriye waranabikoreye bakoze byinshi biteza imbere Uburundi. Abarundi twese turakwemera mu ntara zose, abarundi barashima ibikorwa
inyuma y'ivyo bikorwa umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi nyene icubahiro General Major Varisito Ndayishimiye akaba yaciye ashikiriza abene igihugu buramatari mushasha azwi ku izina rya Cleophas Nizigiyimana. Kubera twari twarimenyereye aho indongozi wamenga kera sindongoza ahubwo wamenga n'abacangero, ubu rero twigiriye inama abimenyereye nabo turafata ingingo y'ingene tuzobakurikirana. Uno munsi twese turemeza ko abene gihugu aribo bene gihugu kandi bategereza kuraba ingene igihugu kirongowe, indongozi mbi bagaheza bakazifatira ingingo. Ni muri iyo ntumbero rero twamaze kumvikana na bamusitaneri yuko umwene gihugu umusitaneri atazotunganiriza ngo yumvirize ingorane afise, jewe nyene azoca binyibwirira. Nashizeho udusandugu ku makomine yose, ubonye batariko baragutunganiriza uzoheza unyandikira agakete ugende ushire muri abo gasandugu ko nije mfise urufunguzo. Nzoza ndatuma ukwezi abaza kandi ndamaze kubibona. Iyo ndabivuze mugakoma amashi vyerekana ko hari hagahaze. Abasitaneri bari bavyumva. Ako gahaze gategerezwa kuvaho kuko igihugu ni gwanyu, mutegerezwa namwe kugenzura ingene indongozi zanyu ziriko zirabakorera. Umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi nyene icubahiro General Major Varisito Ndayishimiye akaba kandi yasavye abene igihugu bibubanza ku bwabo kubaha no kugamurukira iyo ndongozi nshasha, na cane cane ko ariyo iserukira leta mvyeyi na leta nkozi muri iyo ntara. Avuye aho ku mugwa mukuru w'intara ya Bubanza, umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi nyene icubahiro General Major Varisito Ndayishimiye yaciye yerekeza ahitwa kwiranda ku musozi wa Mugerero, aho yuguruye icese ikigo cyo gukarisha ubwenge ku bakora mu gisata c'uburimyi, ikigo cubatswe ku mfashanyo y'igihugu c'Ubushinwa. Kuri tugire kwivora Evariste General umuhiza gatinya urukambe tugire kuri ntore gendera ubuntu tugire kwivora Evariste General umuhiza gatinya urukambe tugire amakenga twese turagushima tugire kwivora Evariste General umuhiza gatinya urukambe tugire kwivora tugire kwivora twese tuguhaya tugire kwivora kurugamba warakora bigashimwa munsi n'urugamba rushushe yose warabyama bishoboka kwakunda igihugu cyakubyaye wararwana utakura rurangiza ntiwatinya inzara warayirinda Imana nayo iguteye iteka unyabora wiyoborera Uburundi uw'Imana ihaye ntawo mwaka Mwijambo yashikirije ahejeje gutera umukono mu gitabo c'iteka nyene icubahiro umukuru w'igihugu akaba yarashimiye igihugu c'Ubushinwa ku kugene cagumye hafi y'u Burundi mu bihe vyose, yaba mu mahigwe canke no mu makuba. Akaba rero yavuze ko ico kigo kizofasha cane mu guteza imbere igisata c'uburimyi mu gihugu cacu c'u Burundi. Ubwa mbere ngira mbanza fata akanya shimire cyane igihugu c'Ubushinwa na leta yacu kungene baguma bitanga bateziganya kugira ngo baherekeze abarundi mu rugamba barimwo bwo kurwanya ubukene, duhereye mu kurwanya inzara. Nta ushobora kurwanya ubukene atabanje gushobora kuronka ivyo afungura, ndetse noneho mu Burundi dusanzwe tubizi uburimyi nibwo shingiro giterambere iryo ari ryo ryose ryo kurwanya ubukene. Rero turashimira Ubushinwa ko bwobwo butigeze butu Burundi niyo buri mu ngorane, ahubwo tugajana mu rugamba rwose turimo, kuko n'abagenzi bibihe byose hanyerera haduga imvura igwa itagwa Abashinwa bama bari kumwe na twebwe. Iki kigo ni kigo kije kwishura
ku bibazo twari dufise ngaha mu Burundi bijanye no kugwiza umwimbu no kugira abahinga babunyoye bashobora gufasha mu iterambere ry'uburimyi n'ubworozi, kuko ni ikigo kizoshobora gukora imbuto zirobanuye neza, imbuto nziza zizotuma umwimbu ugwirirana kanini gose gushika aho dushobora gushora hanze, hanyuma turonke ya mafaranga azotuma twiteza imbere. Kandi ntidukekeranya ko uretse iki kigo ko kizofasha, ntidukekeranya yuko tugiye kuroswa n'abahinga bazova mu gihugu cy'Ubushinwa nyene bazoza gufashanya n'abahinga biwacu kugira biwacu nabo baronke ubuhinga buzotuma bashobora gutera imbere cyane, bateza imbere n'abarimyi. Uwuserukira igihugu c'Ubushinwa mu Burundi akaba nawe yamenyesheje ko igisata c'uburimyi kiza imbere mu bisata nyamukuru ico gihugu ciyemeje kuzoshimikirako mu bijanye no gufashanya n'igihugu cacu c'u Burundi. Mu gusozera urwo rugendo rwamushikanye mu ntara zose z'u Burundi, umukuru w'igihugu cyacu Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye yagendeye intara ya Cibitoke. Mbega naho vyagenze gute? N'ubu nyene umugenzi wacu Olivier Mukunzi aradushikiriza uko vyagenze. Mu nama yagirishije abatowe ngo baserukire abene gihugu cyo kimwe n'indongozi zirongoye abandi mu bisata bitandukanye bikorera muri yo ntara Cibitoke, umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi Nyenicubahiro General Major Varisito Ndayishimiye akaba yasavye izo ndongozi umwe wese mu bimwerekeye kugira uruhara mwirangurwa ry'imigambi leta mvyeyi ikaba na leta nkozi yiyemeje kurangurira abene gihugu. Inyuma y'iyo nama, umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi Nyenicubahiro General Major Varisito Ndayishimiye akaba yaciye yerekeza muri komine ya Buganda aho yuguruye icese ivuriro bise Clinique Ubuntu ryegukira imvukira yo ngaho nyene mu ntara Cibitoke azwi ku izina rya Muganga Jackson Ahayo. Leta ngozi, leta ya mahoro, leta y'ibikorwa n'amajambere. Ni wewe Evariste Ndayishimiye, ni wewe abasogokuru bama bavuguzoza waraje warashitse iganza sabwa abarundi turagukunda uri ku kivi ibikorwa vyawe n'akaruhore vy'ukuri turabishima komera kwibanga Evariste Ndayishimiye Evariste turagushigikiye Evariste. Sebarundi ahejeje kugenzura ibisata bitandukanye bigize iryo vuriro, bene ivyo bitaro bakaba baciye bamugabira ishashi y'inka. Avuye aho, umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi Nyenicubahiro General Major Varisito Ndayishimiye akaba yaciye aja muri zone ya Ndava ku kibuga c'Inyamitanga mu gikorwa co gushikiriza buramatari mushasha w'iyo ntara azwi ku izina rya Bizoza Kaheme. Mu ijambo yashikirije abanyacibitoke muri ivyo birori, Sebarundi akaba yabasavye kuzoyoboka uyo murongozi wabo mushasha na cane cane ko ari we jisho ryiwe muri iyo ntara. Sebarundi akaba yamenyesheje kandi ko intara ya Cibitoke ari intara yimbuka cane, aca abahamagarira rero kwijukira kuja mu mashirahamwe barima amatongo bongere bijukire guhingura ivyo basanzwe barima. Aha mu Cibitoki mufise vyinshi mwokora kandi mugashora, kuko nasanze inanasi ya mbere iryoshe ngaha mu Burundi ibarizwa mu Cibitoki. Aha mu Cibitoki muri kugahiye, amakoperative rero nave hasi muhiriwe muhishije. Hariho n'itongo rinini cyane twavuze ko amakoperative ari yategerezwa kuririma kugira ngo mwimbure vyinshi. Cibitoki koko kibi kigega c'abanyabujumbura, c'abanyagitega, c'abanyamuramvya mu Burundi bwose baze barabona bati turiko turya utuva mu Cibitoki.
umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Varisito Ndayishimiye akaba kandi yahamagariye abanyacibitoke kubana mu mahoro n'ubumwe birinde amacakubiri aho yoturuka hose. Ntiyibagiye gushimira abakristo bo mw'ishengero ry'aba Adventiste b'umunsi w'indwi kukuntu bariko barumvikana mu gusubiza hamwe kugira ngo indiane zari zisanzwe muri iryo shengero zishobore kurandoranwa n'imizi. Mukureho ivy'amacakubiri, ntimusubire kugira indiane muri mwebwe, mugire ubumwe. Ikintu cyose cyo batandukanya mukigwanye. Kera hari ivyo bari bashatse ko bidutandukanya ubwoko, ubu ivyo twarabirenganye ntitukirabana mu bwoko, turazi yuko turabarundi. Hariho injyane ziva mu migambwe ngo ko mudasangiye umugambwe ngo ni mwankane. Ivyo muvyamirire kure, imbere yuko muba abanyamigambwe mubanza kuba abene gihugu cy'u Burundi, mubanza kuba mu ntara yanyu. Hariho injyane z'amadini, mbega yemwe ivyo vyovyo biraheba bigatangaza. None ko Imana ari imwe bigenda gute ngo iyo Mana turiko turayambaza tugira amacakubiri twankane? Dutegerezwa kuba umwe, tuze turasaba mutima mweranda azaradufasha kugira ngo ntidusubire kugira impwemu z'amacakubiri. Igihe twari mu myamamazo nababwiye ko tuzoza turafashanya kugira ngo musubire kunga ubumwe. None ndanezerewe cyane ko ubu no muri rya shengero ry'Abaventisi nabonye ko abantu bastanguye gusubiza hamwe. Mugiriranira ikigongwe yemwe. Mugabo rero ndababwire, Shetani yugururiye ibara ribari guye. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye yaragendeye igihugu ca Tanzania hari kuwa 19 Nyakanga uyu mwaka nyene, akaba yari yitavye ubutumire bwa mugenzi we nyene icubahiro Dr. John Pombe Magufuli. Urwo rugendo rwabereye mu ntara ya Kigoma rukaba rwari rufise intumbero yo gukomeza imigenderanire iri hagati y'u Burundi na Tanzania. Mu byo baganiriye hanini bishingiye ukongereza urugero rwo guhanahana ibidandazwa biciye mu kunagura no kubaka amabarabara mashasha harimo n'ay'indarayi. Renova Nimbona ni watuyagira uko urwo rugendo rwagenze. Nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye yakiriwe icetse ku kibuga citiriwe ikiyaga Tanganyika, aho haci haraswa imizinga ishika 21. Aceyongera aragenzura ingabo z'igisirikare kijejwe gukingira abene gihugu jeshira ulinzi la wananchi zari zateguwe kugira ngo zihe icubahiro uwo mushitsi witeka. Inyuma yo kumwakira icese nyene icubahiro John Pombe Magufuli na nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye bararamukije abene gihugu b'intara ya Kigoma, bari baje kwakira abo bashitsi. Ivyo birangiye abo bakuru b'ibihugu baciye baja ahitwa Bangwe, aho buguruye inyubako ya kijambere izokorerwamwo na sentare nkuru y'igihugu ishami rya Kigoma. Inyuma y'ivyo abo banyacubahiro baciye baja ku kirimba gitoya c'umukuru w'igihugu kiri ikigoma, aho baganiriye bongera kandi baganirira n'abamesha makuru kuvyo bashitseko. Nyene icubahiro President Magufuli yarashimiye nyene icubahiro President Ndayishimiye kuri urwo rugendo rwa mbere agize kuva yimitse mu mabanga yo kurongora igihugu. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu ca Tanzania Dr. John Pombe Magufuli yamesheje ko ari umusu udasanzwe ku ntara ya Kigoma no kuri Tanzania yose. Kubona umukuru w'igihugu yashimye kuva ashikiriye amabanga yo kurongora igihugu, urugendo rwiwe rwa mbere hanze y'igihugu arugiriye mu gihugu ca Tanzania. Mu ijambo yashikirije ku kibuga citiriwe ikiyaga Tanganyika, umukuru w'igihugu ca Tanzania yamesheje ko mu byo baza kuganira na mugenzi we bihagaze hanini kuvyo kuduza urugero rwo guhanahana ibidandazwa. Kubaka ibarabara ry'indarayi rizofatanya Burundi na Tanzania, rizova Uvinza muri Tanzania rice Musongati gushika Gitega mu Burundi. Ivyo bikazofasha mu gushora ubutari bwa nikere buri mu Burundi mu mahanga. Yamesheje kandi ko igihugu ca Tanzania kigiye kwagura no kubaka ikibuga c'indege ca Kigoma kugira kibe mpuzamakungu. Yongeye amenyesha kandi ko hazogugwa indege nshasha zizohora zigira ingendo Kigoma Bujumbura ataho zirinze guca gushika Dar es Salaam ikambere no mu makungu.
Ikindi Tanzania igiye gukora mu ntumbero yo korohereza ivyiyunguruzwa y'ibintu n'abantu hagati y'u Burundi na Tanzania ni ukugura ubwato bubiri no kunagura ubundi bubiri bwari busanzwe bukora. Burundi oye! Kigoma oye! Tanzania oye! Kuna mambo mengi Mheshimiwa Rais ambayo tutayazungumza leo. Sitaki nimalize utamu kwa wananchi hawa, lakini nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye kwamba sisi Kigoma ndiyo tumeiweka senta ya biashara ambayo itaunganisha Burundi, itaunganisha pia na nchi jirani Rwanda pamoja na DRC. Na ndiyo maana hata bandari ya hapa Kigoma nayo tutaipanua ili kuweza kubeba mizigo ya kutosha. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Rais, tumeshaanza ujenzi wa reli ya kisasa inayotoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Tunataka ile reli ifike mpaka Tabora, ni standard gauge, na ikitoka Tabora iende Mwanza na ije Kigoma, na ikiwa inakuja Kigoma pale Uvinza iende Msongati. Hii ndiyo direction ambayo tunataka kuiweka katika hali ya uchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi ninakushukuru sana. Ninakushukuru sana kwa heshima kubwa ulioipa nchi hii ya Tanzania. Tangu upewe urais, dunia ina nchi mengi. Wewe umeguswa, Mheshimiwa Rais, umeguswa ndani ya moyo wako, ukaamua nchi ya kwanza kutembelea ni Tanzania, na ukuja peke yako, ukaja na mgore wawe. Urakoze mno mtama, turashima mno. Nyene Cyubahiro Varisito Ndayishimiye umukuru w'igihugu cy'u Burundi yamenyesheje ko anezerewe no kubona yishikiye mu gihugu ca Tanzania aho yita ku bavyeyi biwe. Yarabashikirije indamutso z'abarundi, yarakeje umukuru w'igihugu ca Tanzania kukuntu yahinduye Tanzania harimo n'intara ya Kigoma. Ivyo bihugu bifise imigenderanire myiza kuva mu gihe byari bikiriko biraharanira intayo kwikukira. Nyene Cyubahiro Varisito Ndayishimiye ati ndi kumwe nawe Perezida Magufuli, ndatekana nk'uri kumwe n'umuvyeyi. Yonge amenyesha ko igihugu cy'u Burundi amahoro ari yose, ko urugendo yagize yaje kwiga kubera Tanzania yaboneye izuba u Burundi mu bitari bike. Ndugu zangu, tulikuja pamoja. Nina furaha sana kuwa hapa kwa wazazi wetu Tanzania. Zamani wa Tanzania wakiona Burundi anakuja hapa walikuwa wanadhani kuna mambo mabaya Burundi. Lakini sasa hivi mimi nimekuja na salama za Burundi, za Warundi wote wanawasalimia sana. Kwa niaba yao nataka kwanza, Mheshimiwa Rais, nikupongeze kabisa kwa sababu umejenga Tanzania. Umebadilisha Tanzania. Mimi nilikuwa nakuja hapa Kigoma si mara ya kwanza, na familia yangu si mara ya kwanza kuja hapa Kigoma. Umebadilisha nchi ya Tanzania na Kigoma. Mimi nimeshangaa kwa muda mchache tu nimeona Kigoma imebadilika. Umukuru w'igihugu ca Tanzania Dr. John Pombe Magufuli yarateye akamo impunzi z'abarundi bari muri Tanzania guhunguka kubera ko igihugu kiri mu mahoro kugira baterere mu kubaka u Burundi. Yarakeje umukuru w'igihugu cy'u Burundi kubona yararose ingurane y'amadolari angana imiliyoni 23 zo kunagura no kwagura ikivuko ca Bujumbura. Umukuru w'igihugu ca Tanzania yarateye akamo ibindi bihugu vyafatiye ibihano Burundi kubikuraho kubera ko mu Burundi ngo harangwa amahoro na demokarasi.
tumezungumza hayo ambayo ameyazungumza na mimi tumekubaliana nayo, na swala la wakimbizi na mimi naendelea kutoa wito kwa ndugu zetu wa Burundi. Sasa Burundi pametulia, Burundi ni safi. Warundi warudi Burundi wakajenge nchi yao. Nchi imetulia na uchaguzi huu ulikuwa mzuri wa amani. Na ndiyo maana katika ripoti hata za uchumi wa Burundi sasa zimeanza kupanda juu. Na napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Rais hata kwa kufanikiwa kupata mkopo wa dola milioni 23 za kujenga bandari ya Burundi Bujumbura kutoka fedha za African Development Bank. Nafikiri ni hivyo. Hii ni saini nzuri. Na nitoe wito kwa jumuiya zingine ambazo zilikuwa zinasita na kuendelea kuiwekewa vikwazo Burundi. Nafikiri ni wakati mwafaka wa sasa hivi haya mambo kuyapitia na kwa sababu yanazungumzika, na hasa kwa sababu sasa Burundi kuna demokrasia ya kutosha na mambo yanaenda vizuri, na niendelee kuwashauri Warundi waendelee kushikamana kwa umoja wao katika kujenga nchi yao ambayo ni nchi nzuri. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye aganutse ashitse imugina yarasubiye gushikiriza ivyavuye muri urwo rugendo. Twari twagiye ubwa mbere mu ntumbero yo gutsimbataza imigenderanire dusanzwe dufitaniye n'ico gihugu, imigenderanire muzi yuko ari yo kuva kera duharanira intaye yo kwikukira. Mukaba muzi ko igihugu ca Tanzania koko ari umubanyi mwiza, umubanyi atigera atuja kure ngo nuko turi mu bihe bigoye, ni mugenzi n'umubanyi. None rero twashikanye indamutso y'abarundi, hanyuma baratwakira neza kandi turaganira. Mu byo twaganiriye rero ubwa mbere kwari kugira ngo turamenyeshe yuko ubu butegetsi bushasha bari bakwitorerwa n'abene gihugu ataco buza buhindura ku migenderanire myiza twari dusanzwe dufitaniye n'igihugu ca Tanzania, ko tuzobandanya dufitaniye imigenderanire myiza kandi dukorana. Tukaba twashaka no kubamenyesha n'intumbero nshasha dusanzwe dufise mu gihugu, tubanje kubamenyesha ko igihugu cy'u Burundi kiri mu mahoro. Ubu abene gihugu bose bamaze gutahura ico twari twarahomvye kandi yuko atanjyane zigaruka mu gihugu. Ubu rugamba dufise ari rugamba rw'iterambere. Muri urwo rugamba rw'iterambere twasubiye turashimira igihugu ca Tanzania ko gikuma cyo nyene naco gihanura abarundi bahungiyeyo ko botaha kubaka igihugu cyabo, kuko igihugu cy'u Burundi kiri mu mahoro. Twasubiriye rero turavugana iyo migambi y'iterambere yakazoza, imigambi ifatiye cyane cyane ku migenderanire myiza mu karere turimwo ndetse no mu bindi bihugu. Mukaba muzi yuko Uburundi buri mu muryango w'ibihugu vya Afrika mu buseruko, vyumvikana ko rero ivyo bihugu rutegereza twese kuba twiyunze turi kumwe. Hakaba mbere bana tubwiye ko bazodushikira aho tuzoshikiririrwa kugira ngo turongore uwo muryango. Hariho nundi muryango w'ibihugu by'iterambere muri Afrika y'ubumanuko SADC, naho nyene ico gihugu kaba cemeye yuko kizoguma kidushigikira, ahubwo ko twokwiza n'ingoga ivyo badusavye gukwiza kugira ngo natwe twinjire muri uwo muryango, kuko uri mu wundi muryango niho iterambere riza mufashanya n'abandi. Kuri iryo terambere rero hagati y'igihugu ca Tanzania na twebwe Burundi nuko twavuganye ibitari bike bituma Tanzania yosahiriza Uburundi. Nk'akarorero kubadandaza batwemereye yuko bagiye gukora ibishoboka byose kugira ngo ubudandaji bugende neza mu Burundi. No kuvuga kugira bugende neza nuko amabarabara abameze neza. Tukaba twabonye yuko rero kugira ibidandazwa bishike mu Burundi bizimbutse cyane bive Burundi bigenda, nuko twaba dufise ibarabara ry'indarayi, tukongera tukagira ni barabara riciye mu mazi mu kiyaga Tanganyika. None rero baciye batubwira ko bo bahubwo bamaze gutera imbere, bamaze gukora ibitari bike, mbere ko bagiye guteza imbere
bijanye no gutwara ibintu n'abantu mu kiyaga ca Tanganyika kugira ngo abarundi nabo baronyere hakoyokwe kandi nibarabara ry'indara rimwe riva Uvinza gushika Igitega ari Cimusongati batwemereye yuko ahubwo twoba turakora ivyihuta vyoroshe kugira dushoboye natwe kuronka ingene tuzoshora burya butare bwacu bwanikere hari ibarabara. Nino ngaho dusozereye kino kiganiro ku kivi kidasanzwe cuno musi mugira amahoro ahiwanyu.